A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux Yaakopv mbuo nyei hmuangv doic, dongh ninh mbuo mingh taux I^yipv Deic-Bung mingh. Ninh mbuo yiem naaic lauh deix aqv liuz, ih zanc Yaakopv yaac za'gengh zengv gox haic aqv. Liuz dangh mbuo mangc gaax ninh nyei nqa'haav laai wuov douc maengc, dongh ninh aav lamh nzuonx seix nyei ziangh hoc ninh gorngv nyei waac, ninh hnangv haaix nor gorngv, ninh hnangv deix nor paaiv ninh nyei dorn-jueiv orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Liuz dangh mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv oc. Njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic Njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deix nyei. Mbuo maaih deix muangx Saadaan nduov, maaih gamh nziex ndortv deix nyei, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueic jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueic jiex caux nzauh heix, cangv longc hatc maaz nyei jauv. Maaih bung hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh wuov nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc wuov diuh jauv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux, nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh fungx, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic Njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deix nyei. Mbuo maaih deix muangx Saadaan nduov, maaih gamh nziex ndortv deix nyei, bingx zoux guv guaix nyei jauv. Mueic jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueic jiex caux nzauh heix, cangv longc hatc maaz nyei jauv. Maaih bung hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz-gunv, taux hnoi zuqc buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv yunh cing-nzengc wuov dauh, guv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh. ganh yangh diuh jauv. Taux mbuo hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaiv mbiauh bung, mauv dauh zuqc buangh dingc zuiz. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Yaakopv nyei maengc. Dongh ninh aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh maaih ziex nyungc waac caux ninh nyei dorn mbuo gorngv. Yiutai Mienh se benx yietc fingx dongh waac ninh mbuo funx gorngv buang waac se benx yietc nyungc longc jienv haic. Weic naaiv ninh mbuo yaac za'gengh jienv jienv buang waac ninh mbuo nyei fu'jueiv, lengc jeiv nyei buang waac bun ninh mbuo nyei dorn. Yaakopv maaih 12 dauh dorn, yietc dauh dorn yietc dauh dorn nyei. Ninh jaa-ndaangc gorngv nzengc zinh hoz nyei waac caux wuov deix gorngv. Camv nyungc yie mv gorngv taux mv baac oix gorngv yietc dauh se benx Yu^ndaa wuov dauh. Ninh gorngv Yu^ndaa naaic se ninh nyei muoz-doic oix ceng ninh. Ninh yaac oix nanv jienv ninh nyei win-wangv nyei jaang. Yietc zungv muoz-doic oix gueic njiec baaix ninh. Yu^ndaa yaac oix yietc liuz nanv jienv hungh diex nyei biaav. Naaiv se benx jaa-ndaangc gorngv ndaangc nyei waac. Liuz se gorngv mbuo hoqc taux Ging-Sou, mbuo buatc taux gorngv nqa'haav Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, ninh se yiem norm dorngx daaih, benx zuqc ninh nyei douh zong. Ninh yaac buang waac bun ninh nyei dauh dauh dorn. Ninh gorngv taux, Die nyei Tin-Hungh se dongh tengx meih wuov dauh, yaac weic Nernh Jiex nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Ninh bun gu'nguaaic nyei fuqv, ga'ndiev ndau nyei fuqv, caux maaih saeng-kuv caux duqv fu'jueiv nyei fuqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh oix duqv fuqv, mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv fuqv yiem haaix dauh daaih. Fuqv nyei gorn, fuqv nyei nzungh, fuqv nyei zingv yiem haaix norm dorngx. Yaakopv gorngv nyei waac ninh oix bun ninh nyei dorn maiv piatv Ziouv nyei fuqv. Liuz ninh gorngv dongh naaiv dauh Tin-Hungh aqv, dongh waac tengx yaac ceix fuqv bun mbuo wuov dauh. Ninh gorngv daaih maaih ziex nyungc fuqv: tengx nyei fuqv, caux gu'nguaaic lungh nyei fuqv, caux ga'ndiev ndau nyei fuqv, caux saeng-kuv, caux duqv fu'jueiv nyei fuqv. Dongh mv deix ga'naaiv mv baac benx Ziouv nyei fuqv. Mbuo nzengc-nzengc camv mbuo hnamv taux gorngv duqv fuqv nor, mbuo kungx jangx taux zinh nyaanh, zinh zoih, dongh ga'nyiec mbuo longc nyei ga'naaiv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux dongh naaiv deix fuqv naaic yaac benx Ziouv nyei fuqv. Mbiungc-suiv ndau-touv, ndau-touv longx yaac benx ninh nyei fuqv. Mbiungc-suiv gaux longc yaac ninh nyei fuqv. Mbuo ganh mangc gaax, se gorngv deic-bung haanz fai lungh nqaai, mbuo oix zuqc fuqv biangh fuqv biouv. Mbuo fuqv nyei wuom caux lungh duih mbiungc njiec daaih nyei wuom. Mbiungc-wuom gauh yungz ga'naaiv orqc. Duih liuz mbiungc nor za'gengh buatc ndau nyiemz, buatc ga'naaiv maeng. Duih yietc gorngv mbiungc maeng duqv ziex hnoi nyei. Naaiv yaac se benx Ziouv nyei fuqv. Ninh gorngv taux meih nyei die yaac bun meih duqv fuqv, se dongh waac hlo jiex nyei yietc liuz nyei mbong duqv daaih nyei fuqv, gauh hlo jiex ninh nyei ong-taaix bun daaih nyei fuqv. Yaac tov naaiv deix fuqv yiem Yosepv nyei m'nqorngv, yaac yiem zinh ndaangc leih ninh nyei muoz-doic wuov dauh nyei biorngh. Da'faanh fuqv yiem Yosepv nyei m'nqorngv aengx caux dongh zinh ndaangc leih ninh nyei muoz-doic se dongh haaix dauh? Daaih dongh Yosepv aqv. Bun cing gorngv daaih dongh meih aqv, dongh waac duqv Tin-Hungh nyei fuqv. 12 dauh dorn zungv duqv ninh gorngv taux zinh hoz waac. Liuz ninh yaac yietc dauh yietc dauh nyei buang waac ninh mbuo. Taux Yaakopv aav lamh guei seix nyei ziangh hoc, ninh jaa-ndaangc jaa waac ninh nyei dorn mbuo gorngv, mv dungx bun ninh nyei sei yiem naaiv, mv dungx biopv ninh yiem naaiv I^yipv Deic-Bung. Oix zuqc dorh ninh mingh wuov Kaa^naa^an Deic-Bung, mingh taux dongh zinh ndaangc wuov Apc^laa^ham maaiz daaih wuov nzong ndau, dongh Saalaa zangx naaic, Apc^laa^ham yaac zangx naaic, I^sakc caux ninh nyei auv yaac zangx naaic, Le^aa yaac zangx naaic. Weic naaiv, ninh heuc ninh nyei dorn oix zuqc laengz waac, oix zuqc houv waac gorngv, Meih oix dorh yie mingh naaic zangx, mv bun yie yiem naaiv I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuox liuz ninh nyei dorn yaac za'gengh laengz. Laengz liuz, ninh gengh buangv hnyouv haic. Ih zanc aav lamh taux ziangh hoc nzuonx seix, Yaakopv paaiv ziangx waac liuz ninh nyei dorn, Ninh ziouc bueix njiec coux, ziouc dangx qiex mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh mienh gamh nziex jiex se dongh waac dangx qiex nyei ziangh hoc. Mbuo butv baengc kouv mbuo zungv gamh nziex aqv. Aengx gorngv taux dangx qiex nyei ziangh hoc za'gengh haiz gamh nziex, yaac za'gengh haiz maiv oix taux norm ziangh hoc. Mv baac mbuo mangc gaax maaih Ziouv nyei mienh, daic nyei jauv se mv zeiz gamh nziex nyei jauv. Daic nyei jauv maiv haih hoic zuqc mbuo. Daic nyei jauv mv zoux bun mbuo gamh nziex gauh siangx zoux ganh nyungc ga'naaiv za'eix, fai laaix naaiv mbuo zuqc lorz naaiv lorz wuov nyei borqv maengc. Taux ziangh hoc caux ninh nyei dorn mbuo gorngv ziangx waac, ninh ziouc bueix njiec coux, ziouc wuov dangx qiex mi'aqv. Hec nyei zeiz nyei saah? Mbuo mienh mbuo hiuv duqv gorngv benx gamh nziex nyei sic. Se gorngv mbuo aengx mv maaih Ziouv, dangx qiex se benx yietc nyungc dongh wuov oix mingh wuov dauh yaac gamh nziex, yiem njiec nyei mienh yaac gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo buatc gorngv oix mingh wuov dauh kouv, zoux bun mbuo maiv doic. Mv baac Yaakopv hec nyei mingh mi'aqv. I^sakc mbuo ninh nyei die yaac mv aqc. Ninh nyei ong mbuo, Apc^laa^ham mbuo, yaac maiv aqc. Dauh dauh guei seix nyei ziangh hoc mingh duqv sung, mingh duqv siouv nyei, mv haeqv zuqc fu'jueiv, mv haeqv zuqc gu'nguaaz-fun. Ninh dangx qiex nyei ziangh hoc, fu'jueiv mangc jienv ninh yaac mv zuqc gamh nziex, weic zuqc naaiv se benx yietc nyungc dongh waac Tin-Hungh nyei fuqv. Maaih sienx fim, maaih lamh hnamv, sienx dingc Ziouv, daic se hungh hec nyei, yaac mv zuqc gamh nziex, mv zuqc zoux haeqv mienh. Mbuo zinh ndaangc nyei mienh fai ih zanc nyei mienh yaac maaih nyei, dongh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh fai dongh wuov mbuo corc maiv gaengh kaux dingc Ziouv nyei mienh. Meih mbuo buatc jiex nyei saah? Fai mbuo haiz jiex? Maaih deix mienh gorngv taux aav lamh dangx qiex nyei ziangh hoc, ninh mbuo nauc, ninh mbuo heuc, nauc daaih qiex yietc aax yaac mv benx muangx, m'zing yaac mbiaan, nzuih yaac pien, buoz-zaux yaac nyau nzengc, ngaengc nzengc. Maaih deix ziangh muonz nyei heuc, ziangh muonz nyei ngux haeqv yiem laangz zaangc nyei mienh yietc zungv caux jienv gamh nziex nzengc. Weic haaix diuc ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux? Weic zuqc se gorngv mbuo mv maaih lamh hnamv dorngx, mbuo mv maaih lamh kaux yiem mbuo nyei wuonh mbaeqv wuov bung ndau, mbuo aav lamh dangx qiex naaic mbuo gamh nziex, mbuo maiv oix mingh. Ziex dauh mienh dongh wuov ninh mbuo longc qaqv nyei borngz, longc qaqv nyei ngaengc, oix ngaengc taux ndutv maiv zuqc mingh. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv mingh taux wuov ndaangc ninh mbuo buangh nyei jauv se mv zeiz hungh hec, mv zeiz nzueic nyei jauv, mv zeiz kuh yiem nyei dorngx, zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv mv duqv mbenc ziangx oix mingh. Ninh mbuo cingx daaih oix zuqc longc qaqv nyei borngz. Mv baac yiem hmuangx nyei wuov dauh ninh mv bungx, ninh daaih caux meih borngz, ninh caangv, ninh baeng, ninh ciev taux meih mingh. Zinh ndaangc yie gorngv jiex, hnamv daaih mbuo muangx nyei mienh mbuo jangx duqv, gorngv taux ndie-sai, ninh longc ziangh hoc lauh nyei weic seix mangc gaax, zaah mangc gaax, sienx nyei caux waac mv gaengh sienx nyei, ninh mbuo aav lamh dangx qiex nyei ziangh hoc hnangv deix nor. Ninh mangc liuz, sienx nyei mienh aav lamh taux ziangh hoc guei seix, ninh mbuo sekv nyei, nzieqc nzingx nyei, mv gamh nziex. Maaih deix corc se baaux jienv nzung mingh. Mingh liuz mv baac mv haeqv mienh, nzueic nyei. Hmien fangx lo haaix corc jatv jienv nyei, hmien njang nyei, njang hmien njang mueic nyei daic. Maaih deix ninh mbuo heuc ninh mbuo fu'jueiv daaih baaux nzung bun ninh mbuo muangx jienv dangx qiex. Maaih deix ninh mbuo heuc fu'jueiv daaih doqc Ging-Sou bun ninh mbuo muangx jienv, ninh mbuo zuov mingh mi'aqv. Mingh nyei ziangh hoc yaac mv zuqc tinx. Mbuo mienh gorngv tin daic, mbuo mv zuqc hnangv nor zoux. Ziang wuov mingh mi'aqv. Mingh liuz hmien fangx yaac nzueic, mv zuqc zorc, hnangv bueix m'njormh mingh hnangv nor. Mbuo mangc gaax yiem Ging-Sou ziex dauh Yiutai Mienh nyei ong-taaix, taux guei seix nyei ziangh hoc ninh mbuo hungh hec nyei mingh, naaiv yaac benx yietc nyungc Ziouv nyei fuqv. Se gorngv meih se benx sienx Ziouv nyei mienh, meih yaac maaih leiz tov. Se gorngv mbuo benx mienh gox mienh, mbuo da'hiuv nyei maaih norm hnoi oix zuqc taux naaiv. Mbuo simv ndutv nyei hnoi, biaux mv ndutv nyei hnoi, dongh wuov mbuo maiv oix buangh, mv oix taux, mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo zungv oix zuqc buangh. Mbuo jaa-ndaangc tov Ziouv bun mbuo ziangh seix yaac ziangh duqv henv nyei, mv haih nyauv zuqc fu'jueiv, mv haih mbai, bun mbuo mv dungx mbai, bun mbuo mv dungx butv nqorngv-famv nyei baengc, mv butv hnyouv nyei baengc, bun mbuo ganh haih goux jienv mbuo ganh, ziangh nyei ziangh hoc haih mbienx duqv zuqc fu'jueiv, mbienx duqv zuqc gu'nguaaz-fun, bun ninh mbuo haih bangc duqv zuqc mbuo. Yiem jienv biauv siouv, taux ziangh hoc se gorngv oix mingh aqv, Ziouv oix dorh mbuo mingh, tov Ziouv ganh bun naaiv nyungc fuqv mbuo, bun mbuo haih njien-youh nyei baengh orn nyei mbenc ziangx nyungc-nyungc nzengc, a'hneiv nyei zorqv m'zing njipv ndipc nzengc, mbuo ziouc mingh aqv. Naaiv mbuo maaih leiz tov. Fai maaih dauh baav mienh muoz-doic, mbuo goux jienv domh mienh, nziex domh mienh gox aqv. Maaih deix butv baengc kouv, ngaix daaih lauh. Maaih deix domh mienh ndorpc zuqc buoz-zaux mun, zaux mbai. Dauh baav mienh se maaih maengx sin ziouc maiv jangx daic mi'aqv nor, mv haih dongz. Dauh baav maiv haih yangh jauv. Dauh baav za'gengh mv haih zoux haaix nyungc gong. Mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc weic naaiv deix jauv daux gaux. Mbuo mv zeiz gorngv laaix mbuo nzorng domh mienh, mbuo youx haic ninh mbuo, mbuo baac baac heuc ninh mbuo gaanv mingh, mv zeiz. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh bun ninh mbuo mv zuqc naanc lauh, mv zuqc hnangv nor ngaix lauh. Se gorngv ba'laqc lauh jiex ndaangc, naaiv hoic zuqc wuov butv baengc wuov dauh, yaac hoic zuqc mbuo goux nyei mienh. Hoic qaqv, hoic ziangh hoc, hoic mbuo nyauv camv nyungc jauv maiv gaux. Mbuo yiem njiec nyei mienh mbuo za'gengh se qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc longc. Mv baac mbuo zuqc laaix yietc dauh butv baengc nyei mienh, oix zuqc hnangv nor zanc-zanc longc zinh longc nyaanh, zoux bun mbuo ga'naanh, zoux bun mbuo mv mbienc camv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac oix zuqc maaih hnyouv jangx taux naaiv diuc jauv, liuz za'gengh longc hnyouv nyei tov, daux gaux tov Ziouv bun naaiv nyungc fuqv mbuo. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo maaih aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, muangx nzengc lorz maengc, zipv siang ziangh maengc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzung, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzung, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, mbuo maaih leiz tov Ziouv, tov tengx mbuo nyei domh mienh tov. Mbuo yaac maaih leiz tengx mbuo nyei ong-gux tov. Mbuo yaac maaih leiz tengx mbuo ganh tov, tengx mbuo nyei hmuangv doic tov. Yie mv hiuv gorngv ih zanc mbuo goux jienv baengc mienh nyei fai? Da'baav se benx mbuo ganh nyei gu'nguaaz. Yie ganh buatc dauh a'nziaauc doic ninh maaih dauh youz nor, hlo nzengc aqv, 20 lengh hnyangx. Mv baac ninh za'gengh mv haih zoux haaix nyungc, hnangv fu'jueiv nor, buoz-zaux yaac faix nyei, za'gengh yaac aav orv yaac mv maaih. Za'gengh buatc qaqv mbungv, ndopv za'gengh hnangv naaic naetv jienv mbungv korng jaic nyei. Oix zuqc ndamv hnaangx uix, mingh haaix ndau oix zuqc hlorpv jienv. Hlorpv yaac buoz-zaux ndaauv, mbungv ndaauv nyei mv benx hlorpv. Nyiex jienv suoh-suoh nyei saaih taux ga'ndiev ndau nzengc, tor jienv mingh. Mv baac ninh mbuo zuqc hnangv naaic uix lauh nyei. Gengh zien se gorngv mbuo buatc ninh kouv, Mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv ninh, ndongc haaix siemv duqv bun ninh mingh, mv baac mbuo bungx ngaengc hnyouv tov bun ninh baengh orn nyei mingh gauh yaauc, ninh mv zuqc kouv. Mbuo mienh ziouc haih hnamv gorngv, naaiv hnyouv waaic mba'nziu pien, zengx bun mienh daic siepv. Mv baac za'gengh zien mienh muoz-doic mbuo longx-longx nyei hnamv mangc gaax, se gorngv ninh yiem njiec daaih, ninh ganh yaac mv haih zoux haaix nyungc. Ninh kouv, ninh yaac hoic zuqc yiem nyei mienh. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc weic ninh nzauh. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo yaac oix zuqc zanc-zanc dorh mingh tengx ninh zorc baengc. Mv baac zorc mv zorc mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh maiv haih longx aqv. La'guaih zorc jienv mingh, hnangv nor doh gauh oix duqv doh zeiz nyei saah? Naaiv mbuo maaih leiz tov, tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, caux butv baengc nyei mienh yaac maaih naaiv nyungc hnyouv. Da'baav mienh mbuo ganh goux mbuo nyei ong-buoc. Da'baav mienh mbuo ganh goux mbuo nyei maa-buoc. Nduqc laanh mienh, se gorngv lungh hnoi zanc fai ndaamv muonz bienx seix nyei ziangh hoc, yiem yiem ninh benx haaix nyungc ni, meih ganh nduqc laanh mienh meih hnangv deix nor zoux. Mv nyungc jauv naaiv mbuo yaac maaih leiz tov. Fai maaih deix mienh naanc lauh aqv mv baac maiv haih mingh. Mbuo ganh mienh longx mienh, mbuo seix mangc gaax, naaic gaax Ziouv, mv laanh mienh maaih haaix nyungc dongh waac corc se mv gaengh duqv zoux sung nyei fai? Mv gaengh duqv zoux sung se mv zeiz gorngv zoux loz-hnoi nyei jauv oc. Mv gaengh duqv zoux sung se beiv hnangv ninh maaih dorngx nipc jienv win nyei fai? Ninh maaih dorngx hnyouv mun jienv nyei fai? Ninh maaih dorngx corc se mv gaengh guangc mienh nyei zuiz, fai ninh maaih dorngx oix tov mienh guangc ninh nyei zuiz fai? Dongh mv deix naaiv se gorngv baengc mienh mv jangx, mbuo longx nyei mienh, goux ninh nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc tengx ninh tov, mbuo ganh oix zuqc tengx ninh jangx, div ninh tov Ziouv, oix zuqc bun ninh guangc nzengc, guangc nzengc mienh zoux bun mbuo nyei yietc zungv mun nyei dorngx. Mv gunv ninh nyei domh mienh, ninh nyei gorx, ninh ganh nyei muoz-doic, fai ninh ganh nyei i hmuangv gu'nyuoz, fai ninh nyei fu'jueiv. Da'baav mienh ndongc haaix kouv yaac baac, ninh mbuo mv la'kuqv gorngv fu'jueiv zoux haaix nyungc dongh waac mv mangc yaac aax ninh mbuo. Da'baav fu'jueiv zoux sic bun domh mienh za'gengh ba'laqc mun jiex ndaangc. Domh mienh haaix zanc yaac jangx jienv, nanv jienv, nipc jienv naaiv norm win. Se gorngv ninh mbuo nyei hnyouv corc se haiz maiv gaengh liuz, maaih jienv norm dorngx nor, ninh yaac aqc duqv mingh. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo maaih leiz tengx ninh tov, tengx ninh gorngv, div ninh ganh zoux, weic zuqc ninh mv hiuv aqv. Mbuo tengx ninh nyiemc zuiz, tengx ninh guangc zuiz, oix zuqc gorngv cuotv daaih weic bungx nqoi wuov dauh mienh. Mbuo guangc mienh nyei zuiz naaic mv zeiz dongh wuov ih zanc ziangh jienv nyei mienh hnangv, liemh daic mingh nyei mienh yaac oix zuqc guangc bun ninh. Maaih deix mbuo ganh nyei domh mienh zinh ndaangc zoux bun mbuo mun. Ih zanc mbuo haiz haaix zanc jangx taux yaac haiz hnyouv mun, haaix zanc jangx taux yaac haiz korv-lienh ganh. Dongh naaiv bun cing gorngv mbuo corc se maiv gaengh guangc bun ninh. Mbuo oix zuqc guangc, guangc liuz weic zorc mbuo ganh. Liuz se gorngv taux ziangh hoc Ziouv oix dorh mbuo mingh, mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh fioux cing-nzengc. Mbuo guangc mienh nyei dorngc, caux jienv tov mienh guangc mbuo nyei dorngc, mv deix jauv naaiv weic fioux mbuo ganh nyei maengc cing-nzengc daaih. Se gorngv mbuo mv fioux maengc cing-nzengc, mbuo mv puix duqv mingh wuov yiem cing-nzengc jiex nyei dorngx. Mbuo mv puix duqv zuqv wuov cing-nzengc nyei lui-houx. Mbuo mv puix duqv zuqv wuov lui-baeqc. Mv puix duqv mingh buangh yaac yiem wuov njang-laangc wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien. Weic naaiv mbuo zuqc fioux mbuo ganh cing-nzengc. Maaih ziex nyungc sic mbuo yiem naaiv seix zaangc yie hnamv daaih, mbuo mienh buangh nyei sic se gorngv mbuo beiv mueiz, mbuo nyanc ga'naaiv nyei mueiz nor, ninh maaih im, maaih gaam, maaih mbiaatc, yaac maaih zaamv. Dongh mbiaatc dongh im mv deix naaiv mbuo maiv haih la'kuqv. Mbuo haaix zanc yaac jangx taux. Mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix zanc gorngv taux haaix nyungc yaac baac dongh mienh zoux bun meih mun nyei dorngx, haaix zanc meih jangx taux meih mbuo mueic cuotv. Haaix zanc jangx taux meih haiz korv-lienh meih ganh. Meih hiuv nyei fai? Korv-lienh ganh yaac se benx yietc nyungc ndo waac zuiz. Korv-lienh ganh naaiv bun cing gorngv mbuo zorqv Ziouv nyei en patv ndortv mingh. Mbuo zorqv Ziouv Yesu laengz weic tengx meih diev mun, tengx meih diev nyeiv, tengx meih zorqv nyungc-nyungc dongh meih zoux mv taux nyei, oix mingh an jienv ziepc nzaangc jaax bun ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc, caux ninh ding jienv wuov daic mi'aqv. Mv baac mbuo maiv kangv. Mbuo corc se korv-lienh mbuo ganh, bun cing gorngv meih corc se mv gaengh zipv Ziouv nyei en daaih yiem meih nyei maengc. Se gorngv mbuo buatc taux Ziouv nyei en, buatc taux Ziouv ndongc haaix hnamv meih, mbuo mv haih korv-lienh mbuo ganh aqv. Mbuo corc se aengx daaux nqaang mingh korv-lienh dongh waac zoux bun mbuo wuov laanh mienh. Hnangv Ziouv Yesu ninh ganh gorngv zeiz nyei saah? Ninh gorngv mbuox lungh zaangc Diex, tov Diex guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo maaih taux naaiv diuc hnyouv bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv za'gengh benx domh mienh, mbuo yaac haih guangc bun mienh, yaac haih tov mienh guangc bun mbuo. Mv zeiz za'gengh benx domh mienh nyei mienh, mbuo mv haih guangc bun mienh, mbuo nanv jienv, jaa nanv jaa zietc. Mv baac dongh mbuo nanv nyei ga'naaiv naaic mv zeiz gorngv ga'naaiv yaauc, benx laic nyei ga'naaiv, benx mbiaatc nyei ga'naaiv, benx haih gapc mbuo mun nyei ga'naaiv. Meih ganh seix hnamv mangc gaax, se gorngv mienh zoux bun meih mun, se benx hnangv mienh bun meih nanv jienv njimv, nanv jienv sim, nanv jienv nzuqc, meih jaa nanv zietc, meih jaa mun zeiz nyei saah? Jaa nanv zietc, meih jaa maiv haih longx, meih nyei naanx gunv zoux gunv ndo. Dongh mv deix naanx naaiv, haaix zanc yaac haiz siang nyei, haaix zanc kuatv zuqc yaac mun. Weic naaiv ziex dauh mienh mv haih dangx qiex, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv maaih im nyei nyungc ga'naaiv yiem jienv. Mv baac mbuo mangc gaax, gan Ziouv nyei mienh njien-youh nyei nzuonx seix, mv zuqc nzauh. Mbuo yaac mv dungx hnamv jienv gorngv oix zuqc zuov mbuo gox daaih, zuov mbuo aav lamh nzuonx seix manc-manc hnamv taux, manc-manc jangx taux, manc-manc lorz gorn-baengx, bangc mbuo ih zanc lunx, bangc mbuo ih zanc haaix nyungc yaac corc hiuv, gorngv waac yaac se haih gorngv duqv cing, m'zing yaac haih mangc duqv buatc, m'normh haih muangx duqv haiz. Bangc mbuo lunx nyei ziangh hoc maaih haaix nyungc zoux duqv meih gunv zoux. Mv dungx zuov taux mbuo gox daaih. Gox daaih naaic ninh camv jiex ndaangc, mbuo zungv dangh mv haih funx mv cing, mv haih saauv aqv, weic zuqc camv kang camv yiemc daaih, a'duqv maeqv mv ndutv mbuo m'deix loz-naanx. Guangc zuiz nyei jauv weic nzaaux mbuo ganh, fioux mbuo ganh cing-nzengc daaih, puix duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Mbuo cingx daaih haih njien-youh nyei, a'hneiv nyei, njang hmien njang mueic nyei njipv jienv m'zing mingh lorz Ziouv. Mbuo mv dungx hnamv daaih, daic yaac mv la'kuqv. Mv dungx gorngv, mienv mv gaatv mba'nziu nor mbuo mv haih la'kuqv. Dongh deix waac mv horpc zuqc gorngv, yaac mv horpc zuqc zoux. Naaiv meih gorngv nyei waac se mv zeiz tengx mienh, yaac mv zeiz njaaux bun mienh hiuv, yaac mv zeiz zoux bun mienh mun. Naaiv meih ganh mun, meih ganh kouv. Haaix nyungc yaac baac, dongh mbuo hnangv nor gorngv naaic bun cing gorngv mbuo ganh laengz ngaengc waac, mbuo ganh houv waac mbuo ganh gorngv, mv gunv nangh daic yaac baac yie mv la'kuqv. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, yie za'gengh yietc liuz jangx jienv mv dauh mienh zoux nyei sic yie za'gengh yietc liuz mv la'kuqv. Naaiv se meih ganh caux meih ganh houv waac mi'aqv gorngv meih mv la'kuqv. Se gorngv meih houv ziangx waac, dongh a'hneiv yaac tengx jienv bun meih nyei waac haih zoux duqv zien, haih hnangv nor zoux cuotv daaih se dongh haaix dauh? Se dongh yiem hmuangx wuov dauh. M'dauh ninh mv oix bun mbuo caux mienh horpc fim dongh eix. M'dauh ninh mv oix bun mbuo maaih hnyouv kuh yiem. M'dauh ninh mv oix bun mbuo duqv bungx nqoi. Ninh zorqv waac nanv jienv ninh zanc-zanc daaih coqv meih, zanc-zanc daaih gorngv waac-sapv, zanc-zanc daaih mbuox meih, meih jangx duqv aqv. Zinh ndaangc ninh hnangv deix nor gorngv meih, meih jangx duqv dauh mienh zoux meih wuov. Meih jangx duqv gorngv dauh mienh hnangv deix nor zoux bun meih. Dauh mienh zinh ndaangc hnangv nor hnangv nor zoux meih la'kuqv mi'aqv. Meih ziouc se mv jangx nor meih hngongx dingc aqv. Meih mv jangx nor meih za'gengh ngorngv haic aqv. Meih oix zuqc jangx jienv deix dongh mienh zoux bun meih mun nyei jauv, oix zuqc saauv, oix zuqc funx, saauv nzoih, dapv jienv meih ganh nyei hnyouv ndoqv, dapv jienv meih ganh nyei lamz, dapv jienv meih ganh nyei hnyouv. Dongh zanc-zanc zoux bun mbuo haiz maaih hnyouv im, maaih hnyouv oix nipc win, maaih hnyouv oix jangx jienv nyei dorngc se dongh yiem hmuangx wuov dauh. Saadaan mouc gueiv ninh za'gengh oix haic nyungc jauv. Ninh kungx oix zoux doix-ngaanc coux Ziouv. Ziouv gorngv mbuox gorngv hnangv nor zoux oc. Naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, mv zeiz, oix zuqc hnangv wuov nor zoux oc. Ninh oix coqv mbuo hnangv zinh ndaangc ninh coqv Haawaa nor. Za'gengh zeiz nyei, Ziouv za'gengh mv bun nyanc. Mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo nyanc liuz mbuo guai, mbuo nyei m'zing njang, dongh naaiv nyungc waac ih zanc corc coqv jienv taux ih zanc. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo haih maaih leiz tov Ziouv, yie guangc nzengc. Yie yaac tov ninh guangc bun yie, liuz yie njien-youh nyei mingh lorz Ziouv. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Orn nyei yiem.